Mbito Rogers Udugwa, chairman of our committee here, land banking. Exercise here create ya kugwithia data bank yambiririe around 2 years miaka 3 na His Excellency the governor nonere kuina gitumi kia kwithira county government ya Meru ikimenya nimbi yeyo iri within the public assets na public spaces na public lands, na kwa unaonere kuina gitumi kugwithia committee ya members kenda o tabura by introduce bonde na ituitite round county onde tuambiritie at kiri sub county ambayo ni district, lakini tuona kabatu weta kiri ward level ndio tukomba kuona information hii onde tuachoa in kwa kwe recommendations chetu ni recommendations kiri county government ya Meru. His Excellency the Governor arikia kuthoma yara tumwandikirite akayukia ataria kaukangi kuita stage ya ira tuita implementation na ari munene wa county nuaka akaamua kana nwe akatoa direction kana mutaratara ule ukavia tirokiri implement recommendations chetu. Na recommendation number 1 yetu ni kuikira into bira bionde biri under public bikiro kiri committees ira tia ward development committees na sub county development committees atuike nibo watchmen ba into biao nontu ito menyere public land itaari imported si umerekiri local communities kwa utoka those local communities power na responsibility yokaria intobio then tutithira tuina the night in future nontu bakethira baina that ownership bakethira bakiwa ikintu yetu na batitikiria kitugita riu tweta around the world kuina issues nyingi muno county Meru ina ithaka bibingi zaidi particularly on the northern part ya Mbene region, Bore and also Igembe south. Na kuina species yu kuithera kuina interest nyingi sana. Kwa kinya report hii mantu yara recommended yakapingwa ni interest tianto tuwa kwe side imwe kuna kinya military which is the national government you claim with the public so kuina data they antu wa Meru bakethera ba secure na watumba kudhulumiwa ni other international or national interest. Toga administrative officers then area you ibategera public lands iko bidani tuanto no tumbeshiri tiko ya kithirikari mbeshiri imuntu kura wengo akobidia kinya mwano akobidia kinya nduguchi yao and it's very bad. Number 2 then irima bimwe byarimirwe birathukua. I think we were discussing that issue with the honorable minister the other day na toga birungi kwa mara moja ukabita ntu bakara beta na mbere kuri malimene no ndo aba kutoka kithuka iya kwa hiyo tuone ma na ikiwa tumakinya barabara ikuthuka. Your Excellency committee Your Excellency ni tena ngwene mono no ndo tuambire kuona support kuma kiri public na public yongwa niyo yatwiraga nari thakabiri etwandaga mono kumenya nara myunde wiri nonto myura ni kwendekana na prot ni kwendekana kenda twakuria Meru
tukenda maendeleo yathithua muno njira ya kibiashara na mantu yange ya public ya kuendekana ya waka hospitali waka masukuru na mantu yange ya yare kamiti ni itete ngugi mwaka yumwe na mieri kenda ninkundo bashokeria nkatho sana nontu ba report ya baturetere tentu kwenaru kumetha matho manini atukuro recommendation ya bainacio na thirikari ituguru muno nontu wa recommendation baturetera tukathoma report na tukona mantu ya tumba kuthithia njira buri komerete tuthithie kuringana na mbeca na inyere ngi twene gitariri tukwigua ura bwatwira kuri proti cia yani tene ende shawa kwanduka mantu yange yare ende itakwa kethera mukuru ura waei proti na kwire o yani nkoro mwana na mwana no agutiu no uteri to uteri oraka protiu paroiro na yo ya rotiment toka cancel nikenda protiu choka kire county kairi tumba kunenkera ungi oro komba wako hotel kana nduka nuntu wonu rali miro na yeute mantu ya Meru ukaliunga town cha Addis Ababa na Ethiopia ni uba kuthithio ndio wetano nitakuwa na kwenda waka factory akawa miaka 3 ukayo protein oyo na ukayo miaka 3 waka factory thirikari ikaya karime miaka 3 yada ute factory leo ugatunyo prot ekane nkoro bangi para pomba waka factory nontu factory teko uchiakire ku ya utedia wengwa into biro kadithio ni byo utedia nto bangi amenya kona thirikari wote kwa nande kinya watu tukatumira system yu tukakaranditri na Minister of Lands na ntobawe na to consult ene protiu batwire barende gitaringana barabate akite au miaka 3 muntu akwenda miaka wethira watunyo prot ekane nkoro muntungi akuya miunda ira tawarani grabbing kawi karathirire na nditu na county government tuna national land commission ko ara muntu etago ikemura ya public akaithimira yo atuke yuawe bune wamba na tutete kile wamba bu ndene Miru ko ndinga no Miru inkuita onyo kumanande uti muntu okarekerwa ayuke mura ya public ayutuke yuawe na minister okwale nje tukachwa mbeca ndebo aturane public tugata miliumgira era tukomba kuirigera tuirigere thirikari county nikenda menyakane yetu na wingi watwekere bikon kinyere krombikon kinyera utengo tulitirona ande ne karage ana beto bakeya